Bang, Bram bang, nasib piye to bang, bang. Mas Bang, Mas Bram. Bambang karo Bram. Wah, nasibmu brang. Mas. Pak, saya minta tolong Pak, harga Brambang Pak, distabilkan Pak, harga Brambang kayak gini. Ini lihat Pak, Brambang super saya nggak bisa mikir, pupuk mahal, rabuk mahal, obat mahal saya nggak mau mikir Pak. Aku harus sertifikat di bank Pak, aku harus mikir bayar utang piye Pak. Piye Pak, aku harus bayar. Brambang kayak gini kok Pak. Aku sayang aku bayar. Brambang distabilkan Pak, Brambangnya biar mahal, biar bisa ngambil sertifikat di bank.